Tæ kawi ka khubor ko kwah u pynsñiaw wa hadien wa da dep ya chem iwa u Deputy Commissioner yong ka West Jaintia Hills ntu, wa heitoh wa ki jingjia, ki jingkhlad yong ki bru na uni u COVID-19. I neiliang ka Seiñraij ha ki snem wa da dep, da dep rai wa kiwon kiwon ki paidbah lane ki em chi tawon ki jingngeit leh, neiliang ka Seiñraij dei mynsiem iwa sñiaw maya para bru, dei hei mynsiem iwa u yarap para bru, lada em kiwon kiwon kiwa emkam lane ki kwah u thang ya ki thaw yei tai i met iwa khlad na u COVID-19, neiliang ka Seiñraij ym em ka jingwit ko wow thang hei thaw i yong ka iwa dep chna ko ya ka crematorium. Tang iwi i kwah u buh ka jingkyrpad ya ki tre yung lane kiwon kiwon kiwa em chi tawon ki jingngeit, lada man kamtæ sñiawbha pan na i bor lane pyntip cha ka seiñ khnang wa yow ye u leh yeiwa emkam. Katæ toh ka jingrai ntu chirup u Deputy Commissioner heitoh wa kani ka jingjia lane heitoh wa ko ka situation ko man katni. Tæ heitoh wa ki PPE kiwa emkam kita ki tymmen thang bru, neiliang ki yung ki sem ki yong phi hap hi phi u pynbiang ya kitæ ki PPE khnang wa kita ki bru ki wow yarap lane ki tymmen thang bru kiwa da buh ka Seiñraij neibynta i kam yow yoh ki u pynemkam heitoh wa kani ka jingjia ki yong phi.